Ladies and gentlemen, good morning, good morning. December 16th, 2022. December 16, 2022. Guys, this audio go be very short, e no go be long, because we see Honorable Abdul Kagbo in Twitter, wey e put out a statement say dem dey call for a press release na the APC party office today. Una dey listen to this message, December 16. The meeting for start 11 o'clock. When we begin this audio now, to me own time it's 5:30, to una now 5:30 in the morning, to una it's about 10:30. So we know say time no go dey, so we no wan do long, long audio. But we want for make sure say everybody know say there is this press conference organized by, you know, Honorable, well, APC, but Honorable Abdul Kagbo is in charge of am. Na him put am out there. We appreciate am. E don invite the international community and everybody, you know, for come witness, because again, it goes to everything we don dey cry about. All the names dem wey dem delete, you know, from the voter register, quarter of a million people. I mean, in a democracy, can you imagine? And when we go to the constitution, section 31, wey make am very clear say NEC for make sure say dem register everybody wey na citizen of Sierra Leone and wey go reach the age of 18 at the time of the elections. Dem for register dem, for let dem vote, and then people dem sef dem for be voted for. The constitution make am very clear. Again, these are all the challenges wey I think say Honorable Abdul Kagbo, dem don finally, this na one step na the legislative process. Wey again, this is what we dey talk about. Say members of parliament for always bring the information to the people, organize town hall meetings. This is what dem already do all these years. Pile the pressure, put the pressure. Not to follow dem fetch Chinese karate inside the well of parliament. These are the kinds of things we're talking about. Bring them to the people, educate the people, sensitize the people. So we want una know say this press conference here, so we all eye dey open for hear wetin dem get for go talk there. We want for make sure say the international partners, Ambassador David Reimer, European Union, Mr. Muller, and, you know, British High Commissioner Miss Lisa Chesney, all of these people dem, let dem go present at this meeting. Other civil society organizations, journalists dem across Sierra Leone, let dem go present at this particular press conference organized by Honorable Abdul Kagbo and on behalf of the APC, of course. Let dem go talk about these issues dem wey dey permeate right now in the society. Because Salone people, like I always tell una, of course, Comrade Kota and Cashbox dey with una. So, you know, regardless of constituency-based elections or PR system, oh, what we know say we get for use the constituency-based, because we know say the Supreme Court, these judges dem, na people dem wey get respect for themselves. The Supreme Court justices dem, dem get for go according to the black and white wey write na the constitution, for make am very clear for say the PR system is unconstitutional. It was only a condition precedent at the time wey dem use am. We know say all of these people dem dey wait for hear all the thing dem, wetin the members of parliament, you know, everybody wey go for dey. Hopefully, all the leadership of the APC, everybody na the parliament go dey na this particular press conference for admonish the people of Sierra Leone and talk to the world, because this is a big deal. People like we wey believe and know how democracy for reign na country, we know say these are some of the steps wey members of parliament dem for take, and we appreciate this. Just like when dem youth dem be grab, dem student children dem, dem grab, dem say dem go to the party office and dem go take dem party back. That move wey dem make alone, na him make the judge be see later on wey dem file contempt charges against that deviant guy. Dem know say, ah, the judge sef know say, bah, I no play again with this political party. It is the power of the people. That is democracy right there. So we want for let everybody understand say sovereignty belongs to the people. The government derives its legitimacy, its authority, and its power from the people. Section 5, subsection 2. Una go check am. That is the fact wey dey tell una na so. So this is beautiful. When we see this kind of a thing, e dey tell we say we democracy don begin mature. E dey show we say these guys are listening to us. You know, they have an obligation to listen to us. We are the people of the country. Politicians no for listen to anybody else but the people. Na wetin we say, una for listen to. We no dey say na we make Honorable Abdul Kagbo do am o. But at the end of the day, the fact of the matter is, this is what we already advocate for for years. We want politicians in power for dey speak to the people and come talk to we and bring these things out. The deletion of the people and names dem. The PR system, of course, I sure say e go be part of that conversation. But the registration process, the verification process, una all see. Thousands and thousands of Sierra Leoneans dem, dem for register in that country dey. How we go pull Maada Bio if people wey for lead we from the front dey at the back? How we go pull Maada Bio if the one wey for lead we na this battle there so sit down behind dey play games? If the people wey for lead we, dem sit down dey say dem dey play diplomacy na the background. We sef work play diplomacy. Eh, Comrade Kota, can I today say I no do audio again? I no do video again. Go ahead, Kashi. Sorry, you know, look, Ibrahim, this is not about. I know you want try for be this humble man, although people say dem kind of like misunderstand or misconstrued your personality. I know you want be this humble guy, but that oh, no so we make, you know, Abdul Kargbo dem call the press conference. So, but these are the options dem wey we be always don dey give to Parliament. If the Abass Bundu wey don rotten, you know, part of the rotten egg dem, the rotten fish dem, na we society don stop una from calling Mohamed Kanawe Konneh in Parliament. If we dey refuse that, if we dey say the institutions dem don be captured, a political party cannot be part of the institutions that have been captured, Ibrahim. Absolutely. You have the right. Nobody no go tell you for stop you for call a press conference because it's really within your rights. And Ibrahim, you know what? The international community are there for listening to both parties or every parties within a Salone. Absolutely. They get the right. If you don't do am, they are. That's a fact. Sorry. Okay, go ahead. Can you hear me? Yeah, I can hear you. If they don't do am, they are failing their responsibilities. So APC press conferences were long overdue. Long overdue. This is what we've been calling for. If una say the parliament say they allow una for do certain things, surely press conference dey allow una for do anything and for express una frustration into everything. Over to you, please. Absolutely, that's a fact. You know, Kashi, again, we know say that the people dem get for listen to, right? So, you know, but again, it's nice to be humble because at the same time, you know, the African mindset, until we wash them up and these guys understand say they're representing the people and the people's voices matter, then nothing is going to change in Africa. Absolutely. Like, You know? Just like wetin Comrade Koita can say, you know, if nobody no praise you, and we're not looking for praises now, yeah, Oh, at no, all. Absolutely. But like, he say Bra Kondo, when Bra Kondo no for them, e dey shake head, e say, "Yes, me na man." Yes. And this is what we're saying. Sorry, carry on, please. Absolutely, it's a fact. It's a fact. But you know, Comrade Koita Cashbox, the fact of the matter remains, these are things we don dey call for. We say na so parliaments dey operate. As a member of parliament, no go fight Jackie Chan inside. But no, not only well of parliament. You dey bring the fights to your people. You dey come sensitize, educate. Civic education na the key na Sierra Leone. When you come, you to organize a town hall. Na so so law dem no pass o. Dem no go pass Political Party Act. Dem no go change the PPRC name. Bring them to the people. Come educate the people. Wetin na the positive? Wetin na the negative? Let the people be informed and make a decision for themselves and see exactly what is actually happening. And this na we dey talk about now. But these are the things we don dey call for. This press release here so, this press conference here so, of course, e get for cover the registration process from 19 Jubilee. We dey talk say the leaders of the opposition for come out and speak up against this kind thing here so. And come out, they can see how people dey suffer in that country dey for register. People dey go for go get NIN number wey we all be know say the NIN should not have been part of the process. Dem torment we people life, dem make people life dem miserable. The people are energized. I'm so proud of Sierra Leoneans dem. They were so ecstatic, they were so happy, they were so excited, they were filled with adulation. The people wan comot, dem say we dey vote. We wan for get rid of Maada Bio. But if dem wan for get rid of Maada Bio, the people wey for help them, for stand in front of the line, for come as leaders of the opposition, for speak up on behalf of the people, for challenge on behalf of the people, hold the people their hand, sit down with the people, listen to the people, talk to the people. If they're not doing their jobs, how are we going to get rid of Maada Bio? Na the people get for go fight Maada Bio by themselves? No, the people cannot do it by themselves. The people go talk, the people go vex, but dem no get the power wey the leaders dem wey dem give the power for go and talk for them and advocate for them. If dem no do their jobs dem, nothing is gonna change. Wetin Mami Yambo sabi? Wetin Mami Yambo in power wey e get in one grade? E no get power. E go talk, e go grumble. Tin kanga, tin mona, tin dey mona we life. Me pikin wan go school, money no dey. You know, I wan go hospital, no, I no get money. I wan do this, I no get money. All day people dem dey cry, dem dey suffer. The people wey for lead we, for get rid of Maada Bio, so go kick this guy out 2023. For that wey for come and bring somebody wey serious and sober, wey go take care of the people. These are the members of parliament, for God's sake. These are the leaders of these opposition parties in parliament. It is their fundamental responsibility to stand in the front of this battle here so, for stand with the people and say we are marching on. We're gonna march on to freedom. Na dem get for lead we. We no dey take that. We no dey make no excuse for anybody now. They have to lead this battle. You are appointed and elected for a reason. You were elected because you say you for do the job. And because you say you for do the job, you will do the job. These are the responsibilities of members of parliament. Comrade Koita Kashi, una go ahead and come on in. Comrade, you want come inside? Yeah, go. Ibrahim, one of the two wey dey say, we always say it's better to late than never. Me, I really tell somebody say, if nobody no celebrate you, celebrate yourself. We no one can say na we will not say this year, but trust me, something dem dey, we no dey balance that topic because But over the years, if dem bin take note of wetin we say, no to arrogancy, dem no make cockiness. Because no to we dey make cockiness, we dey make cockiness by Salone people dem. We go point out certain things dem. Plenty wey dey talk so today, dey first first, we no for dey first first for am. But because dem make cockiness, dem make arrogancy, dem think dem know it all, or dem no for, nobody no for correct dem. Dem don big pass dem show dem well. When you talk, dem say, "No, we own politics we dey play, na behind the scene politics, na underground politics." You know, it's a disrespect for us. See, na so dem begin talk o. We talk am today, we see this number, dem say 250, 250,000, dem get for pass this. So now we don go 257,000, according to Messi say. That's why dem go na neck, una listen audio, refuse for give dem the figure. Dem say dem wan see the total, NEC refuse, and NEC tell dem say dem no do am. And NEC confirm say even European Union and UN don ask for am. Dem say no, dem no dey release am to dem. Una imagine. We tell people dem say una fix una eyes on the ball, una fix una joke. You know, we no go tire. We no go tire. Because we don take an oath to God say this fight will go for a long haul. But una the people dem sef, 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 dem say person dey crop e back, e sef crop e belle. We say e dey see crop dey now. We no go talk now till we pull, we cut to head, we go put am for una head dem. Wey we say Cherico go write letter for request explanation to the NEC. We say e do well wey e write the letter. But we want more strong letter than wetin e write. E get the power. Abraham dey talk am every day, 86-2 for someone, whosoever they want na that country for come na parliament, for come explain wetin na the reason for A, B, C or D. Dem get the power. We know say if you do am, the man go come. But do am now, let dem know say you don call, the man no gree at all. Not to for write letter say you no. For call am na parliament, let e refuse. Let e be topic. Now we dey discuss am now, nothing you go talk again. Yeah. Do you work, left the other work you. If anything dem do, we know say we tell you say go na parliament, talk 1 minute, we dey make am 1 hour. But we go dey break am to people understand wetin make dem man dey refuse. But comrade, you see, like wetin you talk so, the sad reality is this. When tear gas was fired at Chericoco motorcar, e go na parliament, e talk am say the police need for come answer question. The police no come. That we know who that the responsibility lie to. We know say na the rotten speaker wey we get na the country. But when it comes to issues dem pertinent to the future of the country, about the ECSL, Mohammed Kana wey come there for come report na parliament. Okay, now we assume say the speaker would not do it. But did you do wetin the constitution tell you for do in 86(2)? Section 86(2)? Absolutely. Sorry, carry on, comrade. Yeah. So we tell dem, my people dem say, go na parliament, do wetin you dey do. If dem no gree, we know say we dey hold, we know say we dey direct to conversation. But we no go direct conversation without we no get the beginning of the conversation. If we can't tell dem man dem say, hey, they speak, they no allow for let Cherico talk na parliament, so you no talk. That will not be honest. Like when we call for the IG, we continue for talk, but until we know now say na the leader of government business, na no allow for let it happen. Not to your fault again. Do wetin you dey do. These are like football. When you dey play football, goalkeeper, if you come on a goal, they kick ball from the far, they can't score, then they blame. When Harry Kane miss penalty then this year, England comot too. When all man blame, say na make England comot, na miss penalty for make England remain at the World Cup. Everybody gets a responsibility. We also today, who don be like defenders of democracy, who na utility players dem. Anytime we see problem, we go where they. Anytime we see problem, we go where they. That make we dey talk about government. 70 or 80% hold opposition, 20%, and that 20% is very, very important. We dey say all this while, we sort of happen at press conference. Let the people know wetin una dey go through. Not to like say, hey, we dey talk so. Ibrahim, you know, all of us who dey talk so now, we capable for work behind the scene very, very well. We capable for go, like some of who be able to play that role themselves. Look why they talk so, go make all them fine things dem give somebody for talk, or they get information, go to them panel, say that this happen. Of course, they know too capable of doing behind the scene, we capable of doing. But we come before this, we come before. Because you need to act concert, you dey behind the scene. Behind the scene na for rehearse. We wan let the people of France see the do wetin rehearse for, na make the carry the stage. No concert wey be say na behind the scene, then the actor till dem don pull explain am. How dem go explain am? If una dey behind the scene, how dem go explain the story of the concert? Absolutely. Yeah. E no possible. Because dem get for carry the stage, all man see the play, dem say, hey, this concert is fine o, but if na behind the scene, una talk talk, una hold mic, una talk talk, wetin person get for explain? Yeah. So we don tell dem say behind the scene e fine. All the fight wey una fight e fine, but behind the scene, let it be practical. Sometimes dem dey, una come to the people dem. Yeah. Una carry people know say we dey try we own level best too, but na this tier, who say dey face A, B, C and D. Una left the balance topic give we. But for 4 years, we say, hey, bo, if una go na parliament, then una call dem no gree, una come make press conference, una get party headquarters. Hey, na this two dey face na parliament, na this two dey face na parliament. Who say get your role for play for can propagate am? Now dem no go like, I'm sure dem no go like ECSL for voter verification. I know say problem don come out. Dem wan count now. Na this you want. Pull the head. Wetin na crack? All man na head dey cover. Nobody go take care dey cover company head. All man dey cover head. Una pull una head pan the thing. Now una left the balance fit give we. Who sef do you? Who sef left and get up full? Na so dey filter down. Na so dey filter down. Arrogancy no dey pay. Sycophancy no dey pay. I don tell life, e need evaluation. One of the problem APC get, up to date, dem no evaluate why make dem come opposition. One of the key to bring APC opposition na arrogance and sycophancy. Arrogance and sycophancy. People feel say when dem dey position, dem no for correct dem. And you wrong. Wetin make dem say president, dem say advisers? You no for get adviser for one day. Dem say president, dem say an adviser wey dey advise president. No matter that president dedicate, e get people dey advise am. E get people dey advise am in different level, different areas dem. Some man go advise am security, some man go advise am business, some man, because na that make you say a leader, a good leader, for me, leader wey dey listen. In fact, listen to that wey dey criticize you more than that wey dey praise you, because some man wey dey praise you na bootlicking. Then they come to you for let you get chop money for you, they go praise you because you know say if you no praise you, you no turn the liver, you no get wetin dey get am. And the Salon politicians, dem don fall for that too much that dem no go ever give you wey dey criticize am objectively. That way they can fool am. Say, hey, pa, they do well, oh, even if they do well, they talk fine. Hey, na so that matter. You no think Comrade Kuta talk about you. You no think Kasmo talk about you. Ibrahim Arema, they need try talk talk. If you say they do you, they give you, they give you. Then worse pass, we say for all the can talk, all the can tell you straight what you for do. We no say go give, I no say give me money. I no say go feed my family. We say una take responsibility of wetin dey happen. No try forget equal opportunity. No give me 1 cent out of pocket. Just take the responsibility wey for take. Because we Salon better. Na for all. We Salon dey like so. Na all dey feel the pain. As a matter of fact, you dey abroad sef now. You even send $300, you no must say right now, Salon. You even send 100, you no must say right now. Because nothing no enough for people dem. So the press conference una call, we hope say we go get a good message we go able to discuss tomorrow, if possible. Because we wan know exactly why the press conference, wetin get for comot dey, wetin happen na neck wey prompt this press conference, we wan know all that thing dem dey. Naturally, for don get Abdul Kargbo, we say he promise for join we, but no, maybe the press conference, like, I no wan judge am. He been promise for join we, no wan judge am. It's maybe the press conference, but however, we dey try for bring Kankale can explain give people dem better because the press conference no go be enough if he can't join we. We no wan judge anything. It he been promise for come this morning, but he no come. Maybe for one reason or another. But this is how they talk. See, respect the people dem. Respect the people dem mean say na for go put money give them. Na for just, you know, explain. You need explanation. Any politician na if for explain to the people dem daily basis or weekly basis or monthly basis wetin dey happen. By right, all the MP dem, dem for dey get town hall meeting, dem talk and tell man again. Me, I don tell, I always, I work around, I meet the people dem park. Now I go become normal like for ask question. Now I ask one wait man. Now he say no, he say no, member of parliament dey explain give me about wetin happen. That's this body justice saga dey on here. They say they can't explain in questions. People dem for tell am, na he dey go na parliament. Wetin people dem think. Imagine, to we now, na cockiness. Wey dey go say na even na constituency dem, anybody wey no be support am, that's wey dey wan get symbol. That person dey sef, he talk sef, even talk to the person, he don turn an enemy. Even somebody no support for symbol, I don turn that person enemy. That na the arrogance wey dem get. Dem feel say normal for support. Wetin make we get democracy? Democracy, not to you dem dey support. It's not to you no more. It's not about you. It's about all of us. So make other dey support, you get support. It's the self wey get symbol. So if dem pull symbol, they get person wey dey support. That na democracy. But they need do am. We don tell am time and time again say if una no go na radio, una say they no hold the electronic media, they no hold the print media, una no hold the television, una all don to SLPP. Una get platform dey for explain. Then social media na simple thing. Una dey able call press conference. Una dey able go call meeting, then una sit down. Because now, if anything for send message alone, if you dey talk say self na pull dey video you, that you talk na message. For say, hey, look, someone come out that way, so that this. I know say na radio go talk about it, make the video, e go viral. So you no need for even go na television or radio for let you pass the message. You need for go to a whole meeting, let people dem take their phone, dem begin video you small small. That the video 5 minutes, 2 minutes, e dey go viral. Dem go understand exactly what you talk about. If the thing don very simple for us to talk to the people now, that dey be very difficult. Because that dey pass go na radio television station. Who dey make so daily basis dey listen to me? Na television go sit down or na radio? Just says no. No. Now also dey sit down, okay, place dey sit down now, parlour dey sit down now, room dey sit down, we do audio. No so say na TV station dey sit down, but the message is sinking. Then say sef, I say arrogance for let them even say one politician go see e make audio, wey na for talk on national issues dem. Enter dem make audio, na for praise themselves, na for talk about their ambition, not for talk about national issues dem. How many former ministers dem get? How many former head of parastatals dem get? Wey be say dem look, wey dem know the problem. No one no can say that do 10 minutes audio for talk on this area wey we be dey. If na finance you be dey, if na foreign affairs you be dey, if na internal affairs you be dey, if you be na statistics or be na PPRC or be na, dem no go do am. Wetin e take for like show you ability? Wetin you be sabi? That area wey something go wrong, the one wey can explain. Maybe the PPRC by so no to na this A, B, C and D na so be dey happen. Or maybe na NEC, or maybe the statistic, dem don turn mumu. Nobody don wan talk. All man dey feel say if you can't see dem make audio or dem feel say dem important than us. The answer is a very, very big no. If na by family name say dem dey look for give some people a symbol, some people dem dey wear and dem only compare self. Not to say na for big crowd. Because poverty sef e dey by grade. Poverty dey poorly poor, dey some of who comot na poor, no come na poorly poor. So we dey look at all them things. We no dey can make arrogancy. We dey can talk wetin we sabi. Wetin bad for let you go is make 5 minutes audio for explain wetin dey go through. Wetin bad for let make you go sit down, you go talk to your constituency, dem video you for explain wetin dey go through, wetin dey go through. We dey see Obama, Barack Obama, wey na be world leader. We dey see dem 5 minutes video. 5, 5, dem dey go, dem make video, dem talk, dem publish am, dem talk to problem. Wey na world leader o. We dey see Biden, wey you call dem, dem this year, dem no see the video, 17 minutes video, dem no make am publish am. You no need for go see them for know wetin Biden call them for. E dey na only WhatsApp group there. Go search for the video, dey see am. Wetin you call them for the aim of the summit, the African and American leader summit. You no need for go na CNN again because the aim of am 17 minutes, e explain all. E dey there. Me na there I look am. I no look am na CNN, but I don see wetin dem go pan dey. But then they make cockiness. Ibrahim, this one don start so e fine. I hope say they go continue for inform people dem each and every time dem get something wey dem know say dem disagree with press conference. Una can talk to people dem. We sef help una for spread the message properly because we own work na for help them for spread the message, the good message. And equally, na for help back for talk about the thing wey dem dey lack for do. Na no get problem though. We're like we dey praise them so. All man dey glad. We can now for can ask them say this two na free for do and they say we fast in. We fast una moon. We no dey ever left if una no left. You dey receive. Una do good, we go talk am. Equally, if una no do good, we talk am because our responsibility na dey. We no can praise nobody. We can for can tell people dem the way you do good, we tap in back say kudos na your responsibility. Wey you fail back your responsibility, we can say pa this thing why you make you no talk am. Like we dey tell Teku now say he don do that for after the press conference. Now summon that man na parliament let go explain why make dem refuse first for produce because voter registration, Ibrahim, 6 months to election, if we don publish am, everything the correct one wey be say no, you no get no fault. Wetin make una go be say until they no access to am. So we expect now for say they need for call another parliament, Ibrahim. Absolutely, Kashi. I know say you get a lot of thoughts. Yes. I just want to say something real quick to buttress wetin Comrade say, Kashi. Go on. And you know why important, Comrade and Kashi? Why it's very important. The next step now na for someone Mohamed Kanawe Kone. Chericoco gets 2 weeks from now. Na make it for write this letter sef today. For give am to Abbas Bundu, get about 20%, wey mean say about you get 58 members of parliament. All man sign for someone Mohamed Kanawe Kone now for like can give a public testimony in front of the people of Sierra Leone na the well of parliament. The reason why this important, let the people can hear it from Mohamed Kanawe Kone himself sef now. Say 257,000 of una, and they make una vote. Then they can hear it from Mohamed Kanawe Kone in mouth. That is what members of parliament do. E don understand now. E don left to the people. You see, Comrade Nkashi, we talk about that tribunal, that public tribunal wey we talk about. Now that the parliament, the opposition, for help now for bill. All of them people and they wey fail their duties them, wey actually derelict their duties, wey go against the people of Sierra Leone, wey bastardize with democracy and with constitution. Those people, now that commission of inquiry, that public tribunal, they get for sidon now for bring all those people to book. That is the how we dey set the pace for get to that point. But Kashi and comrade, we get for reach to that particular point there. But this, you know, tribunal, wey they talk about the public tribunal. You know, Kashi, you see the bad thing wey dey happen in Sierra Leone, comrade. You see when you go to Rwanda, we see how one tribe dominance not good in any country. Now, so when the Tutsis were in power, wetin the Hutu dem dey do? When dem see say the Tutsis dey abuse them, tell them be careful overtake. Wetin dem do? Then they make sure say all the government people dem wey dey abuse them, then they take them name them, then take them village them, then take them town, them families. That's so dem do when dem come 1994. Dem go after them people, they one after the other. Now e make inside 4 months over a million plus people lost their life. Because we too sabi that dem say close to a million, but we know say there are other tons of hundreds of thousands of millions of people wey lost their life na Rwanda because of these kind of things wey dey happen. Na im make na now we for take action for stop any terrible things for happen. But Kashi, go ahead. Let we talk to them guys there because it's a systematic approach. That is the first step because when dem don go do the press conference, na so the whole thing don know. Now the next step na for summon Mohamed Kena wey come there. After that sef, na for go back na court for challenge the PPRC and the NEC and all of these people. Kashi, sorry, go ahead, my brother. No, you know, it's a crucial point, Ibrahim. You see, like what you dey talk about the Tutsi, you know, like, who else? I mean, I don forget the other tribe. Yeah, the Hutus and the Tutsis, yes. The Hutus and the Tutsis. Ibrahim, you know, it's a fundamental thing wey dey affect we society really, really badly. And I always dey say this to people, you know, go on social media, go on WhatsApp groups dem, go on Facebook, go on 98.1, you know, the AYV. When, like, serious issues dem dey go on, you dey see the blatant abuse of power in this government. It would be the momos, the lahais, you know, like the bribers, the surnames, Ibrahim. Right. Look at the one dem wey, so you don't know whose side the true lie. You don't know. Me, you and I, we know whose side the true dey, but na the fact that people are there defending their tribes. Not the government, not the country. They're defending their tribes, Ibrahim. Absolutely. At times, I get the people that are in there and they shake me head. I say, when is this going to stop? Ibrahim, as I dey talk to you right now, me own sister dey married, like, I no dey call the date, man, no, who pick on additional. Who na e dey married to? This na Mende person e dey married to. We are not Mendes. Ibrahim dey married to a Mende person. They have two lovely kids. You know, Ibrahim, wetin na the problem na we society? Wetin na we problem na we society? These things, you dey look at these things, the way they discuss, the way they challenge, the way they argue for and against, e dey make you worry. Say, whose side Salone dey go? So wetin you talk about the Tutsi and the Hutsi, the Hutsi and the Tutsis, Ibrahim, Yeah. It is like a serious issue na we country. It is a serious issue. People and they kind of like just kind of like get a blind eyes to it, but it is very, very serious. Ibrahim, if we go to this whole thing wey we dey talk about the press conference, you know, come wey dey talk about behind the scene and all that thing. And interestingly, I comot na a family wey, like, you know, get this theater background to it. I know wetin e mean. I remember back in the days, like, me uncle dey come for carry rehearse, like, na we house. Like, they kind of, like, correct the mistakes dem. Come, you know, that me brother wey we can go to, like, also I can go drop the pikin dem, like, weekend. You know say this guy, you small, I don't know, come here, because let's say they will be young. Come here, I just say you be don dey go watch the Endless Love, Immortal Love. This guy, Yes. that Bill Johnson, was a powerful playwright. Powerful guy, Syl Johnson. Right. You know, this guy, this me brother come here. You know me, Tam. Well, I was like, go left the pikin dem. Now, it was tiny. It was tiny. Now, him be the kind of, like, the one that it dey make people and they cry because they don rehearse. Not to say me, that me brother, they just wake up no more and don begin to talk na stage. Oh. No, Syl Johnson be the groom am behind the scene. But wetin happen, they can't display wetin they don groom am out there to the people. It could be very emotional. You remember, like, Endless Love, like, this bobo, like, he was kind of like, at the heartbeat, he was the heartbeat of that particular play. Fantastic. Endless Love. Part 1, part 2, up to part 5 or so. Because the groom am, Syl Johnson. Again, Ibrahim, we can talk about it. The theater thing, they give so much money na we country. Absolutely. Watch that the Western world. Go to America. Yeah. You know about it in America. Yeah, like that, yeah, like Ibrahim. Yeah. Theater is a big thing. It is. They create money. But wetin happen? They stop, they starve all them thing and they City Hall, you know, Liberty Hall, and all them thing and they use for generate so much money within the economy. Absolutely. People and they wey dey sell them fry fry. People and they wey dey kind of like build the stage them. They make money out of it. You know, the economy dey turn, Ibrahim. Yeah. These are all issues dem. But how you go dey tell we about behind the scene? Ever no more you dey behind the scene no more. Dem dey give you opportunity for where you can act before the people dem. For make the people dem learn lesson. For make the people dem become emotional. For make the people dem see reality to life. All the people dem dey watch. Dem one wey dey watch Nigerian film. Una feel say dem just dey come no more. Dem can't talk like wetin una see na the film. Then na one day no more dem dey wake up in the morning, dem go act am. No, dem do am behind the scene. But wetin happen? Dem dey come show am to una wey like Nigerian film. Yes. This is what we've been calling for, Ibrahim. Absolutely. This is what we've been calling for. These guys, they need to come to the people dem, give the people dem confidence, give the people dem hope. Say dem dey do something behind the scene. But you cannot work behind the scene. Even when you're given opportunity, wetin you don do behind the scene for come display am to the people dem, you shut up, you run away, you turn runaway boy. Ibrahim, no, this is not what we are asking for. No, no. Again, like this platform have been calling for people, for like these guys to be kind of like doing press conferences. Absolutely. Ibrahim, because you know what? If they stab you in the parliament, which we know, and people dem feel say we're oblivious to the fact that parliament has been captured. No, we're not. We're not. We're not a fululu dem. We understand how Salone dey. Ibrahim, going back to wetin Biden say, wetin come wey dey talk this show. Biden be dey talk about say investment in Africa. He say, but you know what? When we dey kind of like say we wan go invest na Salone, na Africa, we get for kind of like look at proper governance system. Absolutely. That was the one thing wey he mentioned. Oh, yeah. He list like electricity and all that thing and there. But he mentioned about proper governance system. Yep. Because we expect the parliament, the judiciary, the executive to function the way they should. Oh, yeah. And he make am clearly. He said, no investor no go go na your country if you don't get proper governance structure. Absolutely. He said it. Yeah. He said it. Then look, and this is what we are fighting for. This is why we always dey na the parliament dem back, because they are the kind of like the key to, like, wetin he say to the constitution again? Is it section 105? Absolutely. Parliament na the supreme legislative body. Absolutely. Authority, for that matter. So what do you expect? Authority. This is why we do what we do. Yeah. We fight for make we get proper governance. Because with all the millions there, wey Biden dey talk about over almost trillion investment in Africa, wey dey talk about, if we fail in these things dem, wey parliament dey fail in their duties, Ibrahim, na water na jokes back. Absolutely. Na powder we dey waste pan condo. Absolutely. There is no use, because we no go benefit any penny from that trillion wey Biden dey talk about. Absolutely. Penny we will not. Then this is the reason why we dey say, like, if una no dey talk na parliament, una come na press, do press conferences, expose these guys, the failings dem, like all the things dem wey they don do. Then we go see say we expose them, we go force them for act. And thanks to Abdul Kargbo, because e look like say e dey push. However, like, e don tey wey e cannot, like, as comrade dey say, e be promise say e dey come today. Hopefully, we go try for get am one of these days. Over to you, Ibrahim. Because, you know, again, Right. I think we don't want to make this audio long anyway. Yes, we're at 32 minutes now. But Salone people, Yeah. I think say we dey left for now, except if comrade get any last word for say, you know, we go end up. Yeah, I mean, me last word I say no more, Ibrahim, we still keep our eyes on the ball. But let people understand say we dey talk, we own platform, we can't talk when necessary. We no dey give information, we analyze issues. Absolutely. That's the difference. We don't have information to give you people, but we analyze the issues dem, and we point certain things dem out for all look at am in an objective point of view. You wey dey call now, no dey call nobody out, but they tell you say this is your responsibility and you have to do this thing. We no hate nobody, and we no dey against anybody agenda. Matter of fact, we dey talk no more, we just dey give pointers dem. It doesn't mean we see 100% right too. But when e necessary for not call anybody out, irrespective of the party we belong, because we fight, we fight. It's not about APC. What's up, man? I already tell una say if na for APC more election, we don say too much. It's about Sierra Leone, because wetin happen na Salone today is bigger than APC and SLPP. Nobody will look at am that way. They put a look at am in the political lens. We dey look at am in a nationalistic point of view. Because that make we protect it. No, Ibrahim dey talk at section 35, Ibrahim. No, so? Yeah, section 13, subsection B, yes. Cultivate a sense of nationalism and patriotism, yes, sir. Sense of, yes. So because na him we don look at it na the weak point, everybody Absolutely. don become in the loyalty don lies to the party or individual. While loyalty for be to the state. Absolutely. We dey can talk na in an objective point of view. Yeah. In a nationalistic point of view. We no dey can call out. We no wan know who that get for be president. All those who wan know can give equal opportunity. We no wan know if you turn president, if you get for call me, come, you quote Abraham cash box. No. All those who wan know, hence e allow people dem democratic principles dem follow. People dem go Salone without their life, life that risk. You no can kill more people, you no can kill more people. Things no can tang, and I wan know. If you wan not talk to we, if you turn president sef, no greet sef. If you sef say lock airport for we, hence people dem free. People dem pikin dey na cottage, you know, na corner talk so no that because of scanning machine. allow democracy for prevail. So whosoever dem come talk about, na because you feel the responsibility. And we don take am say this platform dey continue that we are going for a long haul until people understand say we get the right for hold people wey dem elect, because na workers, they are just workers. They are not masters, they are servants. Na we elect, na we give dem job. If no be we, dem no dey go yonder. If we no vote for MP, MP, you no be member of parliament, you no call you honorable. So na we elect dem. When na we elect dem, na we dem answerable to, na we dey ask dem questions. And this time, by the grace of God, we dey succeed because we don begin see the effect say people dem don begin understand say the people wey dem elect na position, be it member of parliament, be it minister, be it president, dem answerable to we, we dey ask dem question. Na be good people dem dey ask Maada Bio, say dem explain, because e get for explain to we how e govern this country, how e dey rule we. So we responsibility na for continue this drive there, and we will continue until, by the grace of God, 80% of population understand say e no for be Mende man for let e survive, or Tsimane man for let e survive, e no for be APC for let e secure of a job or SLPP. You just get for be professional and believe in yourself, your ability and capability. Na im for secure you na office or na im for put you na office, Ibrahim. Absolutely. You know, so comrade, on that note, I think so we dey close and Salone people dem. Like how comrade Kweja say, Section 13B of the Constitution makes it very clear. Every citizen shall cultivate a sense of nationalism and patriotism, and your loyalty should lie to the state, not to your section, ethnic, wey na your tribe, you know, not to your political party, not to your leader. It is to the state. Na im dey make when you see say your leader sef dey do something wrong, you dey tell am say, "Ah, no, leader, this thing wey you dey do so e no correct." That is the kind of Sierra Leone we dey look for, and that is wetin we dey come for bring una all the young man dem. Let una understand say when that time is right, make a decision wey go benefit Sierra Leone. Members of Parliament, una owe we people dem a moral obligation and responsibility to sanitize we democracy. Una educate dem, inform dem, keep dem abreast with wetin dey happen. Because tomorrow, tomorrow, all dem government official dem wey dey misbehave, by how dem act so now, na so the people get for bring dem come na that public tribunal wey dem dey come answer to we. If dem no answer today, dem dey answer tomorrow. But una set the pace, una set the platform now for let we get ready for that time dey, so that we go hold people dem accountable in Sierra Leone. We dey wait on the Supreme Court judges dem for let dem pass a ruling. No so, Kashi and comrade, we want for know say let we see if dem go uphold the constitution and give we constituency-based elections, because it's black and white on the constitution. Dem know all wetin we dey talk about, and we know say dem go do the right thing for the betterment of Sierra Leone. Because we too dey see wetin happen at Ghana 1979 with John Jerry Rawlings, wey e line up all dem judges and ministers and this and that. E clean Ghana up. Na make Ghana dey go before dey like today. We no want let e happen at Salone again. We lost innocent lives. We lost lives dem because of the negligence and the abuse of the constitution and dem duty. Therefore, we call on all judges dem. And Ibrahim, to that note, you know say up to today, people dem dey wey bitter in Ghana, like wetin you say. So we no want make e happen because even when you do the right thing in Africa, you know, na this thing you say, the one wey go take dirty pieces and put am inside the water, the next year, the one wey go pull am. Thank you. When dem dey mess up right now, people up to today, dem get people wey angry. I met with somebody wey na Ghanaian, na London. Till today, bitter with Jerry Rawlings. But Of course. You know, because na him daddy directly, I just tell am say, I understand. But again, this is the reason why we for always adhere to integrity. Do the right thing. Kashi, you know wetin make e bitter? Sometimes na the people dem dey thief the Ghana money, while dem dey enjoy, the majority dey suffer. So anybody wey bitter, look like say something, the majority wey dey suffer, if dem take certain action, dem no go ever bitter. But then when na the minority, sometimes na be less than 1%. Imagine Ghana, dem dey buy paste na Salone, dem come take am. Somebody get paste, dem come, you go buy, dem squeeze for in brush. Na 10 man dem combine buy one bottle beer. Rawlings come end am. So that person dey wey look at me, na person I no go ever respect sef. That kind person I tell am point say na people dem dey enjoy the money. If you no dey enjoy the money, if you dey suffer na to line for paste, dem go quiz and brush. You no go say e bitter for Rawlings. Ghana, the foundation wey dem do so today, Rawlings na him set am. So that person dey, e that money wey dem dey thief Ghana money, wey the people dem dey thief the money, dem dey enjoy, whilst the masses dey suffer, that make e bitter. Exactly. And no forget say Satan sef get other for bitter, wey Jesus dey bitter, or Prophet Muhammad. Well, Ibrahim, we dey say that now. So if you papa, go advise your papa make e do the right thing. Because we no want make when justice be done, you hold grudges against the state. Advise am now, you uncle, you brother, advise am now, make dem do the right thing, Ibrahim. Because when we hold that public tribunal, like wetin Comrade King say, some of these judges, dem need for go taste like how prison tan like. For make dem kind of like go lock you up, wey dem no actually kind of like try you or anything. But anyway, Ibrahim, no forget, all eyes should lead to the APC party office. Yes. For make dem kind of like hear we wetin the press conference. Absolutely. Una go na the party office, una go listen the press conference. We dey left for now because all of that go scatter, scatter back just to take the message long back. No left for now.